Komandu Jerál PNTL husu ba komandante munisípiu Baucau atu servisu ho profisionál, hodi hakbesik an ba komunidade no mós parseiru sira. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hato'o rekomendasaun ne'e iha serimónia tomada de posse ba komandante munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Polísia António de Sá, ne'ebé realiza iha Komandu Jerál Caicoli Dili, tersa-feira loron 5 fulan Novembru tinan 2024. Aleinde ne'e, Komandante Jerál mós husu ba komandante munisípiu sira atu mantein dixiplina, nune'e mós ba membru sira tenke halo tuir regra ne'ebé mak iha ona, inklui mós hametin liután relasaun komunikasaun ho komunidade sira iha baze. I komandante António de Sá, uluk hanesan komandante apoiu servisu, bá fila fali Baucau, hodi asume fila fali knaar hanesan komandante munisípiu Baucau. Buat ne'ebé maka ita husu ba iha komandante munisípiu foun, maka tenke hametin liután relasaun komunikasaun ho autoridade lokál sira, husi prezidente autoridade, ba mós administradór postu sira, xefe de suku, organizasaun nasionál, internasionál sira ne'ebá, igreja, veteranus, juventude, i kamadas hotu hosi munisípiu ninian. Para atu nune'e hodi hasa'e liután medida prevensaun ba iha krime nian, liuliu ba iha atividade polisiamentu komunitáriu nian. Ita hatene katak iha Baucau, problema sempre mosu, liuliu ataka malu grupu sira, joven sira, ne'ebé maka mai sira-nia pasadu ba background balu treinu iha fatin ida ba ataka malu fila fali joven sira husi grupu sira nian, ida-ne'e sai hela hanesan traballu de kaza ida ba iha komandante munisípiu foun, ba nivel progresu oinsá para atu nune'e hodi mantein komunikasaun ho autoridade lokál sira ne'ebá. Mós halo mós koordenasaun ho ita-nia Unidade Espesiál da Polísia ne'ebé mak destakadu iha Baucau, i ita mós hatene katak iha Baucau iha mós forsa defeza nian, komponente terrestre maka koloka ne'ebá, halo mós koordenasaun ne'ebá, para atu nune'e hodi halo medida prevensaun. Enkuantu Komandante Munisípiu Baucau ne'ebé foin simu pose, Superintendente Xefe Polísia António de Sá hateten, knaar ne'ebé nia simu ne'e la'ós foun, nune'e nia prontu atu hala'o servisu ho profisionál no garante situasaun hakmatek iha Munisípiu Baucau. Exelénsia Komandante Jerál dehan, ninia TPC, mas knaar ne'e la'ós foun ba ha'u, tantu uluk maluk sira akompaña, ha'u iha Bobonaro, tantu akontese ba Sune ba, ita konsege atua, i to'o ita neutraliza, ita rezolve problema. Tantu neste momentu, simu tan knaar ne'e, fiar ne'e, tantu ba iha munisípiu Baucau, ita hotu hatene hanesan ohin Exelénsia Komandante Jerál hatete, Baucau ne'e hanesan segunda sidade. Tantu primeiru lugar mak Dili, kapitál Dili, nasaun nian, segundu mak ne'e Baucau. Tanba Baucau hanesan sidade ne'ebé maka hetan hanesan sentru ida, via husi munisípiu Lospalos ho Nipikek. Entaun, kuandu krime sira mai entra mai ne'e Dili, kapitál Dili, tenke ne'e trava mós ne'e. Entaun, Baucau hanesan segunda sidade ne'ebé maka ita tais kedas, ita hanesan buat ne'ebé karik ita trava kedas ne'e krime sira-ne'e, redús kedas, molok tama mai ne'e, iha ne'e kapitál Dili. Tanba ne'e, ho knaar ida-ne'e, ho fiar ne'e, katak ha'u sei hala'o ho responsabilidade, tantu hanesan ohin Exelénsia Komandante Jerál ninia mensajen, rekomendasaun. Ida-ne'e mak ita halo durante ne'e, ha'u hala'o knaar hanesan komandante munisípiu, ita sempre servisu em koordenasaun ho Kamara hotu-hotu ne'e, entidade hotu-hotu, ho stakeholder hotu-hotu. Tanba saida ha'u normalmente ha'u dehan katak rai ne'e ita-nian, entaun timoroan hotu tenke iha sentimentu de pertensa ba rai ne'e. La'ós rai ne'e, dehan polísia nian ka militár nian mesak, mas ita hotu nian. Entaun, timoroan hotu tenke iha devér obrigasaun para bele tama tan ba rai ne'e, asegura tanba Timor ba ita hotu ninian, Timor hanesan uma lisan ba Timor tomak. Ne'ebé la iha ema ida para ne'e esklui husi nia rai. Entaun, hanesan autoridade seguransa ita kontinua nafatin rigór, oinsá para mantein lei no orden. I No partisipa iha serimónia tomada de pose ne'e, komandante munisípiu sira, inklui komandante unidade sira, no mós membru PNTL sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.